Saluton al cio, jen Evildia via dio, kai hodiaŭ ni iras al la jesejo por la unua fojo. Kiel vi povas vidi, mi ĵus pretigis min, fakte estas posttagmeze ĉi tie, ĉar ni pasigis nian tutan matenon en la salono de nia Airbnb domo kaj simple manĝis fromaĝon kaj programis. Do, ni iru. Ni havas novan esperantiston en la domo, ŝi nomiĝas Kat, ĉu vi memoras ŝin? Kaj kiel vi povas vidi, Elena nun esperantigas ĉi tiun domon, ŝi pendigas la Esperanto flagon. Do ĝuste nun mi volas montri al vi kion faras Zako. Do li uzas artefaritan inteligentecon por krei vizaĝojn. Kaj ĉi tiuj vizaĝoj ne estas de realaj homoj, ili estas kreitaj de ĉi tiu artefarita inteligenteco. Sed rigardu ĉi tiun vizaĝon ĉi tie unu momenton. Ne, kie? Tie. Tio spektas kvazaŭ la ĝojka estas virino. Saluton, Kato. Do ni nun iras al la jesejo. Sed kiu direkten? Maldekstre, dekstre. Tien. Do ni nun devas promeni ĉirkaŭ 30 minutojn por atingi la jesejon, ĉar unu esperantisto en ĉi tiu grupo, mi ne diros lian nomon, ĉak, decidis mendi domon tre, tre ege for de la jesejo. Do mi ĵus vidis Esperanto-flagon en la enirejo de ĉi tiu loko, do mi supozas, ke ni preskaŭ atingis la jesejon. Ah, tio estas tiel militoj. Do ni nun estas ĉe la jesejo. Fakte ni estas ekster la akceptejo kaj ni simple sidas ĉi tie, ĉar estas montrilo eta tie. Ĝi estas noto, eble vi povas vidi ĝin. Ĝi estas rozkolora kaj ĝi diris, ke mi revenos post 10 minutoj, sed mi kredas, ke ni jam atendis eble 10 minutojn entute. Mi ne scias. Do montru al mi, kio estas kaŝita. Montru. Sed antaŭe estis tio, jes, jes. Je faru. Mi montros tiel. We can speak English. Do ni estas en la akceptejo de jes, kaj estas angla flago tie. Do nun mi estas preta por jes. Mi havas mian nomŝildon ĉi tie, kiel vi povas vidi. Evildia, tio estas mi. Kaj mi havas mian sakon, kiun mi esploros poste. Kaj kiel vi povas vidi klare, esperantistoj finfine komencas alveni. Mi ne diris ĉi tion pli frue, sed tre baldaŭ la evento oficiale malfermiĝos. Do ni nun estas en la inaugurejo de jes ĉi tie. Tre baldaŭ la evento oficiale komenciĝos. Kaj kiel vi jam scias de mia hieraŭa filmo, kompreneble bla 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 bla, jes, tio estas ĉio, kion mi faras profesie. Bravo por Melono, ĉar Melono salutas. Dankon, Melono. Estas malfacila tasko por vi, ĉar mi iomete interpretus en la pola lingvon, do mi ŝa estas ĉi tie la reprezentantino de Esperantujo kaj mi videble esperantisto junularo. Do mi ĵus aŭdis, ke mi devas saluti ĉi tiun eventon nome de Aŭstralio. Mi filmas de la scenejo. Do la inauguro por jes ĵus finiĝas kaj nun mi tute ne scias, kion mi faros. Do saluton, vi ĉiuj memoras Andrej, kompreneble. Li estas profesia klingona instruisto kaj mi ne mensogas pri tio. Li vere instruas la klingonon. Ĉu ankaŭ vi volas prezenti vin? Saluton, mi estas Lisa, mi ne estas profesia klingona instruistino. Kiel ne? Ĝi estas la nova koro. Ne estis en mia kurso. Vi devas fari tion. Ĝi estos la sekva internacia lingvo post Esperanto. Yes, yes, yes. Pardonu, pardonu, ke mi ankoraŭ ne faris tion. Kaj nun ni iras por vespermanĝi kaj Zibi estas tie. Vi provos al li poste, kiam ne estas tiom multe da bruaĉo ĉi tie. Estos filmo en filmo.
filmo Inception. Doni nun estas je la fino de la tago kaj kiel vi povas vidi klare, ĉiuj el la otakoj ĉi tie multe laboras. Kaj la plej amuza afero estas tio: antaŭ mi elprenis mian kameraon, Zako tuj ordigis siajn harojn kaj purigis sian vizaĝon, ĉar li volas esti tre bela por vi. Video. Mi havas nomon, kaze ke mi forgesas lin. Oh jes, jes, ankaŭ li havas nomŝildon, ĉar verŝajne morgaŭ ni maldungos lin. Mi havas nomŝildon ankaŭ. Kaj ĉi tio diras Smith Chuck. Kaj se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, vi scias kion vi faraĉos. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin kaj abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin en via hazarda telefono stigita lando. Do ĝis kaj manĝu kacon.